Udah lah, cuma lima Nah, wis setengah. 5 nih. Setirnya yang 8K. Terjatuh, ku pernah ditinggalkan. Pukulin gue terus bang, hunter anjing. Gue abis ini dulu ganti talisman. Gue pengen coba pakai talisman Pipan. Wih, Iya. Lu pakai telepon apa sekarang? oh ya, SPD. next speed. Lu ganti pepen turun jauh cuy ntar. Ya, apanya? Attack speednya. Falcon nggak gitu butuh attack speed anjing. Butuh cuy. Kan satu kali hit sama dengan satu Falcon keluar. Kalau lu jarang ngehit ya gimana Falcon mau keluar? Nggak, maksud gua nggak harus kenceng ADL gitu. Ya nggak butuh dia kan ini petek. Ya nggak butuh kan petek ya dia. Anjing. Stun. Udah, makat. Kan gampang kan anjing. Halo. Dan kok